Hæ. Velkomin í HR. Komið inn. Þetta er alrými HR. Hérna er vanlegast. Takk fullt að nemum. Sitja allan hringinn hérna. Þegar lífið hefur bara svona endalaust upp á að bjóða, þá getur verið mjög erfitt að velja einhverja eina leið. Það sem skiptir miklu máli að hafa trú á sjálfi sér. Mér finnst allt námi áhugavert, bara hvernig fólk haga sér, hvað fólk yfir höfuð getur verið mismunandi. Besta leiðin til að takast á stöðuna var að finna leiðir til að skora sjálfa mig. Og ef ég byrja á einhverju verkefni, sama hversu stórt eða lítið það þá ger ég það vel og ég klára dæmi til enda. Það geta allir farið í háskólanum og það lykillinn að velgengni. Þeir að fara að velja ykkur nám og þeir að fara að vinna við það sem þið lærið, það sem eftir eiginlega. Í dag hefur cirka 20 ára draumur minn ræst. Ég hlakkar svo til næsta vetus og alls þess sem koma skal. En það eru náttúrulega ekki til nein vandamál, það er alltaf bara mismunandi lausnir. Ef maður velur eitthvað sem kveikir í manni, þá hlýtur maður ekki að staða sig vel í því. Það er svona það sem ég hugsaði. Ég fekk þessa sömu tilfinningu og ég fekk sem krakki í dóstilkjörnum. Mér fannst allt svo spennandi. En maður á bara að gera það sem að manni finnst skemmtilegt og grípa tækifærið að gefast. Það er alveg eðlilegt að maður þurfi að leggja eitthvað á sig til þess að ná markmiðum sínum. Það gerist ekkert að sjálfu sér. Og að gefast upp var einhvern veginn aldrei í boði og þetta er bara trú á sjálfu sig og sína drauma. Það er að lifa lífinu. Er það ekki? Það er í ykkar höndum að skapa framtíðina. Fyrir ykkur, sjálf og fyrir samfélagið allt.